Сыснасен Африка чуми, кайӑк грипӗ, Ҫӗпӗр язви, лейкоз, туберкулез, бруцеллез, монохамус. Выльӑх-чӗрлӗх тата кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекенсемшӗн ҫак чирсем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем хуҫалӑхсенче ан сарӑлччӑр тесе Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем йӗрке хуралҫисемпе пӗрле тӗрӗслевсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавна май иртнӗ ҫул саккуна пӑснӑ 250 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ уйрӑмах ял хуҫалӑх производствине, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшас, ҫынсен сывлӑхне сиен кӳме пултаракан сӑлтавсене сирес енӗпе ӗҫлет. Пӗлтӗр унта тӑрӑшакансем 8000 яхӑн рейд йӗркеленӗ, ҫавна май саккуна пӑснӑ 200 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Айӑплисене 800 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна выльӑх е унран хатӗрленӗ продукцие турттаракан хӑш-пӗр водитель ветеринари докуменчӗсемсӗрех ҫула тухнӑ. Вӗсем вара кирлех справкӑсенче вырӑнти ветеринари тухтӑрӗ е районти чӗрчунсен чирӗсемпе кӗрешекен станцин специалисчӗ выльӑх сыввине тата сутнӑ вырӑнта вӑл е ку чир пулманнине ҫирӗплетсе ҫырать. Ветеринари докуменчӗ пулмасан ӑна сывлӑхшӑн хӑрушӑ йышшисен шутне кӗртеҫҫӗ. Ҫавна май сутма чараҫҫӗ. Ку йӗрке выльӑх тирне те пырса тивет. Ветеринари йӗркипе килӗшӳллӗн выльӑха тепӗр ялтан туяннӑ чухне те веттухтӑрӑн справка илмелле. Ялсене пӗр ҫынах пӑхса тӑрсан кирлӗ мар. Районтан района куҫарас пулсан ветеринари свидетельстви хатӗрлемелле. Юлашки ҫулсенче выльӑх туянакансем ялсем тӑрӑх ҫӳренине час-часах курма пулать. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗхе йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ те хаклӑрахпа сутса услам тӑваҫҫӗ. Анчах чылай чухне ветеринари йӗркисене пӑхӑнма манаҫҫӗ. Ҫакӑ вара инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Чикӗ лешӗнче выльӑх-чӗрлӗх хӑвӑрт ҫитӗнтӗр тесе нумай стимуляторсем усӑ кураҫ. Пирӗн ун пеккисем ҫуккӑ. Вӗсем пулма кирлӗ мар. Ҫак стимуляторсем, если аш-какай ҫинче ҫак стимуляторсем тупса палӑртаҫ пулсассӑн, пирӗн Россельхознадзор хӑйӗн ирӗкӗпе ҫак продуктсене илсе килме чарать. Управлени ял хуҫалӑхне тӗрлӗ чир-чӗртен хӳтӗлессипе тӑрӑшать. Ҫӗршывра сысна ӗрчетекен хуҫалӑхсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан Африка чумин ҫӗнӗ вучахӗсене час-часах асӑрхаҫҫӗ. Сӑмах май, ку чире пӗрремӗш хут 1913 ҫулта Кӑнтӑр Африкӑра тупса палӑртнӑ. Унтан вӑл Европӑри ытти ҫӗршыва ҫитнӗ. Паянхи кун ҫак мур Раҫҫейре те пур. 2007 ҫултанпа ҫӗршывра 400 ытла сысна Африка чумипе чирленӗ. Телее, пирӗн тӑрӑха ҫитмен вӑл. Специалистсем унран сыхланса хуҫалӑхсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Ҫӗпӗр язви те нумай калаҫтарчӗ. Россельхознадзор кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Краснодар тата Алтай крайӗнче ҫак чир алхаснӑ. Унччен вара вӑл Белгород тата Тула облаҫӗсенче шар кӑтартнӑ. Регионсем Чӑваш Енпе чикӗленмеҫҫӗ пулин те выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсене асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ку чиртен вилнӗ выльӑх масарӗсем сахал мар республикӑра. Тӗрӗслевсем тӑрӑх вӗсем тӑватҫӗре яхӑн. Чӑваш Енре Ҫӗпӗр язвипе аптранӑ тӗслӗхсем вун-вун ҫул пулман. Кунта ҫулсерен республикӑри выльӑх-чӗрлӗхе вакцинаци туни те ырӑ витӗм кӳрет. Тӑван тӑрӑхра Ҫӗпӗр язви тухас хӑрушлӑх пуррине кура управлени ӗҫченӗсем ӑна сарма парас мар тесе кирлӗ мерӑсем йышӑнма сӗнеҫҫӗ. Масар вырӑнӗсенче кӗтӳ ҫӳретме, утӑ ҫулма, унтан ҫӗр илме юраманнине асӑрхаттараҫҫӗ. Чирлес мар тесен ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ аш-какай ҫине те тимлӗх уйӑрма сӗнеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршыва продукцие ытларах чухне Бразили, Аргентина, Канада, Чили, Австралинчен илсе килеҫҫӗ. Анчах та пур чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе пирӗн аш-какай хушӑвӗсем пӗр мар. Раҫҫей Федерацийӗн территорине нумай продукци килет. Ҫав хушӑрах Раҫҫей Федерацийӗ хӑй продукцине задать. Европӑри нумай ҫӗршывсемпе ҫак ветеринари санитари требованисем пӗр пек мар. Вӗсен хӑйсен требовани продукци патне. Хӑш-пӗр ҫӗртре пирӗн патре чарнӑ продукцишӗнче кирлӗ мар япаласем вӗсен ирӗк параҫ, унта пулма пултарать тесе. А пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче вот известен антибиотиксем пулма кирлӗ мар. Сӗтре, аш-какайра. Раҫҫейре тӗрлӗ чир-чӗр алхасать. Чӑваш Енре вара ку енӗпе лӑпкӑрах. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармалли сӑлтав маррине каларӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ҫавӑнпа та выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен, аш-какай тирпейлекенсен тата сутма илсе ҫӳрекенсен чир ересрен уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине те палӑртрӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.